Aduh, maju, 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 stop, stop. Oke, oke, oke. No, di mana kau? Pucuk. Oke, oke. Awas di arah. Ai, mati nah. Gawe kau ni pulo kau ni. Tunggu, tunggu, ah, tunggu, ah. Aku marah. Oh, di rumah ayam ado, di rumah ayam ado wong duo. Bentar, bentar. Cover bae kau tu, Sob, dari jauh, Sob. Biar aku nolong orang. Gue. Nah, kau belari pulo, ah, busuk. Busuk lah dia. Biasa gigi lah, biasa gigi. Kau ni, pakai gigi apa? Ai, kau ni. Ai, kalah lah, kalah ini. Ah, Jok, mau kalah, Jok. Sempat lagi, merokok, merokok, merokok. Merokok, tolong. Bener, kayak nyampak kau tu. Thank you, bro. Kalau ngaku idak kali. Ah, salah lah. Hah? Ah, dak salah lah. Lagi kami main. Oh, iya. Nah, makan roti, roti mana? Nah. Makan dulu. Makan dulu. Kau tu makan roti. Lemak kau balik, Ber, ambek HP kau. HP adek kau. HP adek kau apa? Iya, minjem jadilah. Iya, dak apa-apa. Ribut kau. Heeh. Mati sudah, mantap kali. Oh, iya, Jok. Nang mana, bro? Ke rumah cewek aku dulu, Bu. Bukan cak kamu. Punya HP be. Tapi jomblo. Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak? Bilang aku, aku yang tengah malu sama teman-temanku, karena cuma diriku yang tak laku-laku. Pengumuman, pengumuman, siapa yang mau bantu tolong aku? Kasihani aku, tolong carikan diriku kekasih hatiku. Siapa